batin. فيحرم نظره لأنه العورة منها. والثاني يحرم نظر كلها كالحرة. وسيأتي الترجيح. والثالث يحرم نظر ما لا يبدو منها في المهمة فقط. فالنظر بشهوة حرام قطعا لكل منظور إليه من محرم وغيره، غير زوجته وأمته. والتعرض له هنا في بعض المسائل ليس لاختصاص بل لحكمة تظهر بالتأمل. والأصح حل النظر إلى صغيرة إلا الفرج، لأنها ليست في مظنة الشهوة. والثاني يحرم لأنها من جنس الإناث. أما الفرج فيحرم نظره. قال الرافعي كصاحب العمدة اتفاقا، زاد في الروضة قوله قطع القاضي حسين بحله. والأصح أن نظر العبد إلى سيدته والنظر الممسوح أو جاحد الذكر والأنثى إلى أجنبية كالنظر إلى محرم، فيحل نظرهما نظر المحرم. قال تعالى: وما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الأطفال من الرجال. والثاني يحرم نظرهما كغيرهما، والمراد بالآية الإماء والموطئون الذين يطؤون النساء. Bermula pendapat yang muktamad. Haleue kalon deungon makna syahwat keupada amah. Keucuali barang nyang di antara pusat dan peuet. Maka hareuem kalon nyan barang, karena nyan barang di antara pusat dan peuet itu aurat daripada nyan amah. Lamiet jeuet takalon nyang kon di antara pusat dan peuet. Soe jeuet kalon, hana ka soe. Meunyoe di antara pusat peuet hareuem, karena aurat lamiet buah barang di antara pusat dan peuet. Nyan peundapat asah. Kiban? Kiban lahé batén? Nyang kon di antara dua pusat dan peuet. Nyang seulaén di antara dua pusat peuet. Kan peue hareuem bak lahé, kiban maksud jih? Peue lahé batén? Kiban bak batén? Oke, parat ka masalah dalam tu. Nyan ka batin, ka masalah batin. Nyan ka ma baina surati wa rukbati ya. Meuipat tu nanti dah kalam, belum yang panero. Macam-macam udah lé. Macam-macam udah lé. Nyoe surah damit yang dah miliki nyoe ya. Milék tamiliki, dumpeue jeuet takalon. Nyang ka tamiliki, dumpeue jeuet tamiliki kan. Kecuali nyang ka lheueh tameukawen keu gob, nyang jeuet lé tameukawen. Pendapat tsani, hareuem kalon seluruhnya lamit. Seluruh lah. Kal hurrati, sama lagèe ureueng merdeka. Jihareuem kalon ureueng merdeka, sama lagèe kalon. Wa sayati tarjihu, dan nanti geutarjih pendapat nyan. Ya. Apa geutarjih? Tapi nyang muktamad indal muhaqqiq kheun Imam Nawawi, han jeuet saban lagèe ureueng merdeka. Wa sayati tarjihu, berarti bak 211, nampak? Ilikot wallahu a'lam bacut. Asah inoe ata Syafi'i, asah idéh ata Nawawi. Ha, ya, Nawawi. Ha, pada antara qultu dengan wallahu a'lam, ha, qultu 14 nyoe pun. Qultu wa kadza bi ghairiha alal asahi mansus, wal asahu innal mumkin anna lamata kal hurrati wallahu a'lam. Nah, nyata bagi qultu nyan ata Nawawi, tapi istidrak tarjih, dibalik tarjih. Ditukar tarjih lé Nawawi. Jadi syahwat nyoe, kiban maksud dengan syahwat? Syahwat bila fi'il, nah, Nah, bèk trok syahwat, bèk trok syahwat. Meunyoe sya'nun syahwat, bak kadang ureueng inong nyan keuh. Sabab geupeuhareuem lé ureueng nyoe lantaran sya'nun syahwat. Sya'nun jih saban. Nyang keududukan jih syahwat, iktibar nyoe bèk trok, bèk asai hana trok syahwat bil fi'li, hana peue. Bom, kadang corak nanti kulét lagèe bak jok. Beuteh lagèe peudeh jok. Kamu deh. Kan nyoe kait, Bila syahwatin kan? Bila syahwatin qayyadahu aidan bi alla yakhaful fitnah wa huwa zahirun. Ya. Itu orang meunoe. Ada hana syahwat pun kadang yaman tu. Ai, ai. Kan terjadi fitnah. Ataupun geutaswir mana hana syahwat, han terjadi fitnah. Dah syahwat wujud. Cuma hana mungkin hana syahwat. Jadi, syahwat, syahwat bil fi'li, tapi meukeusud jih. Ha. Ha, tapi itu fitnah syahwat yang itu kepada fitnah. Nyoe syahwat nyang hana hai, takalon ata ureueng inong, teuingat ata ureueng inong mantong, meunan bacut nah. Dia meuku tajih. Apa meunan? Tapi kan, bukan. Nyoe. Yang namanya syahwat bil fi'li nyan sebenarnya nyoe ka deuh mandum hana syahwat. Hana syahwat bil fi'li. Jadi ka taperhatikan. Ini misal taleumo. Kata kira beuna, eh? Karena dia tu syahwat, eh? Apa ni? Tahu dia memang kata mendung, ya, ya. Tapi asal, oh, duit tu jurang nya ada kalian, eh? Ya. Jadi ureueng bagi Allah tu tapi, ya, awak pun, awak lah tapi ni. Nah, nah, nah. Hana kata jak gum-gum nan tapi kata, ya, tahu dah kamu tak kena. Dia nak jawab. Maka nak jawab kali ke rumah tu. Jadi betul-betul tu tak antri. Ya. Jadi ureueng ka saban. Jadi nyang keu proses, jadi martabat manusia ka gadôh. Kemanusiaannya, kehormatan manusia hana lé. Jumuk meunan jih, jumuk meunyoe ka teuhah sabe, na tapeue. Tapi meunyoe tutôp sabe, meutakeulan deungon ka meuri. Jadi, meunyoe pendapat nyang muktamad di sisi Syafi'i, bila hana syahwat yang menimbulkan fitnah, kait syahwat yang menimbulkan fitnah. Syahwat, syahwat bifi'li, tetapi yang menimbulkan fitnah. Kon sya'nu syahwat, meunyoe sya'nu syahwat atau rinang kata sya'nu syahwat, lawan syahwat bifi'li dah. Tetapi syahwat bifi'li, syahwat meunan-meunan mantong, sehingga hana tapeuseutôt that. Ha? Ha, nyan jeuet kalon. Tapi meunyoe ka syahwat, ka sampai taseutôt pai. Ka rencana priek jendela, nyan ka hareuem sikalon-kalon. Hana menimbulkan fitnah, hana peue-peue kalon. Kecuali di antara pusat dan duhut. Pendapat nyang keulhèe, hareuem kalon barang nyang hana lahé daripadanya. Barang nyang hana lahé daripadanya ma fil mahinnati, pada waktu bekerja. Dia bertugas. Nah, hina pada kehinaan. Maksudnya, keuhina pina-ina droe, watèe geupeubuet pekerjaan, watèe geupeubuet pekerjaan. Pembantuan. Kerja ni, watèe kerja, kadang nyoe, kadang jih. Nyan tu, oh, sapai. Oh, paleuet dia, biasa kan? Jong jaroe. Uram jaroe beu, uram beuteh beu, di watèe geujak nyan. Peureulèe kheun bak dada, ya. Bak dada bacut kaku. Di kaku ni. Watèe kerja mahinnah, kerja yang sebagai tugas. Nyan nyang kon nyang biasa di watèe nyan mandum hareuem. Meunyoe nazar bi syahwatin yang menimbulkan syahwat untuk terjadi fitnah, nyan hareuem mandum kata ulama. Termasuk begitu pih atra nyang takalon. Boh takalon ma tu. Nyoe takalon ma tu. Syahwat keu ma sehingga takalon pageue, nyan ma takalon kalon. Nyan ma ramé. Hana ureueng na cit. Ureueng ka bok that. Adapun meunyoe tapeuriksa, nyang ka syahwat keu ma. Nyoe keu ma syahwat kan bok that kan. Wa ghairihi, dan nyang kon nyang mahram, ghairi zaujatihi, ya selain peurumoh dan amah. Meunyoe peurumoh ada syahwat that teukeulon, teugeuyue syahwat. Meunyoe amah, teugeuyue syahwat, ya. Beuginya kalon deungon syahwat di sinoe bak bab kalon peurumoh. Nyoe keuh masalah kalon keu ureueng inong dan meukawen. Kalon calon peurumoh, calon peurumoh. Nyoe keuh bak bab kalon ureueng inong, kalon ureueng inong kawen. Peue peugah huköm masalah kalon ureueng inong bisyahwatin nyang hana padum kawen, peue peureulèe peugah inoe. Fi ba'dil masail. Nazar bagi syahwat, kama huwa zahir fi ba'di masail, pada beberapa masalah, pada sebahagian daripada beberapa masalah, laisa li ikhtisasin, itu bukan karena ikhtisas pembahasan nyan, tetapi karena hikmah yang zahir, ianya hikmah dengan sebab tatafakur, tata'amul. Peue hikmah bah? hikmah geupeugah, adanya hikmah pada hamba adalah tabiah untuk menyata mahal istidraj yang akan datang. Oh, istidraj yang akan datang. Istidraj Nawawi qultu. Wa yahrumu nadhru amradin. Wa yahillu nadhru rajulin ila rajulin ila ma baina suratin wa yahrumu nadhru bi syahwatin. Kena gitu lah. Fakadza bi ghairi ala lasah. Jadi geusebut dalam syahwat, dia masalah syahwat jinoe sabab menyangkut beudeh bak istidraj tentang masalah lamiet. Tapi meunurot Quryubi keu nyan hikmah jinoe. Untuk kait mahal adam khilaf. Nyang hana khilaf bak hana syahwat. Meunyoe bak syahwat ka khilaf. Dan sigaga untuk jeuet nazar meunyoe hana syahwat. Dan sigaga karena terjadi istidraj. Jadi kon khusus untuk istidraj. Kon khusus untuk istidraj. Jadi letak. Hana khilaf, bak syahwat hana khilaf. Watèe hana syahwat baru terjadi khilaf. Meunyoe syahwat hana khilaf, meunyoe hana syahwat nyan baru khilaf di antara pilihan. Dan sigaga untuk istidraj, Imam Salamah. Ya. Imam Salamah istidraj, amah, kon amah saban. Wa ma qila min hikmatihi fi ghairi hadza ghairu ma'qulin. Ureueng nyang peugah hikmah jih kon tanyoe peugah nyoe, nyan hana pajan, hana ma'qulin, hana pegangan. Hana teupeugah. Jadi, hikmah jih nyoe adalah, nyoe tok. Jadi, geucikat beuginya nazar syahwat di sinoe pada sebahagian masalah-masalah. Lagèe di sinoe karena bila syahwatin, keudéh ukeue tu bak masalah amrad na bila syahwatin, ya. Fi ba'dil masail nyang ka seluruh masalah keu syahwat ngon syahwat. Sabab na peugah nazar ju deungon hana kait syahwat, tapi na nazar deungon syahwat, syahwatin, makna jih sigaga geupeugah kait ngon na, sigaga kait ngon ha. Hana lagèe nyoe bila syahwatin kait ngon hana ka. Lagèe keu wa yahrumu nadhru amradin bi syahwatin kait deungon na. Di na kait-kait syahwat di sinoe bak masalah nazar. Nyoe kon karena khusus masalah syahwat mantong nyang peureulèe peugah. Peue cit geupeugah karena na peureulèe droe. Lagèe sinoe bak masalah bila syahwatin kait, nyan masalah di antara khilaf ngon hana khilaf. Meunyoe bak bi syahwatin hana khilaf. Nyang khilaf teujadi bak bila syahwatin. Jadi bak bi syahwatin keudéh ukeue. Nyan tu istidraj. Di Nawawi, di Rafi'i hareuem meunyoe ngon syahwat. Di Nawawi hareuem adak hana syahwat. Nyan nyang peureulèe peugah. Jadi kon geukait bila syahwatin, khusus nazar bila syahwatin. Meunyoe nazar bi syahwatin hana peugah keu nyan. Kon khusus nazar bila syahwatin nyang bicara kali nyoe. Geukait nyan untuk mangat mahal khilaf. Jadi hikmah jih na peureulèe droe. Sinoe peureulèe meunoe, sideh peureulèe meudeh. Nyang fi ba'dil masail. Jadi fi ba'dil masail inoe bila syahwatin. Idéh ukeue bi syahwatin. Nyan fi ba'dil masail. Nyan hikmah tadharu bitamol, nyang lahé hikmah nyan deungon tapike keudroe teuh. Inoe peue hikmah? Bila syahwatin. Wa amma ma syahwatin faqatan. Berarti nyoe geukait bila syahwatin nyoe adalah untuk geukait bagi mahal khilaf. Kon pembahasan khusus nazar bila syahwatin. Tetapi kheun syahwatin nyoe adalah untuk mahal khilaf. Jadi masalah jih, huköm haleue kalon amah nyoe meunyoe bila syahwatin nyan khilaf. Khilaf. Meunyoe bi syahwatin hana khilaf. Jadi sinoe keuh nyang bahwa kheun, nyoe keu matan, kheun Nawawi bila syahwatin hana jeuet kait. Hana jeuet kait bagi huköm. Adapun bagi khilaf jeuet kait. Nyang mana ikhtisasi. Wal asahu halun nazari ila saghirati. Bermula pendapat yang muktamad, haleue kalon ila saghiratin kepada ureueng inong ubit. Illal farja, kecuali faraj. Meunyoe geupeugah dalam aneuëk agam gaya cit. Jeuet kalon aneuëk agam, nyoe ureuëng inong. Jeuet kalon aneuëk inong, nyoe ureuëng agam. Jeuet kalon ureuëng agam dan aneuëk agam. Keucuali nyang jeuet kalon parat. Peue arti? Fa ma baina surrati wa rukbati mandum jeuet ka? Mandum jeuet kalon. Keucuali nyang jeuet kalon parat. Nyang pha nurok. Pha nurok ngon aneuëk nurok sabai ni. Bak ureuëng inong pha kan? Ureuëng inong pha nurok. Bak ureuëng agam aneuëk nurok. Nurok nyan rhot. Jameun na nurok keuh bak rhot tamong lam ue, ya. Nyan, nyan, nyan. Jadi ka péh bajoe nurok deh. Nyan péh bajoe nurok nyan. Abéh cue kubeue. Wah, han jicue, itu péh-péh dia, ada batée cue, péh-péh, péh keudeh, dia benturi. Itulah. Ini kena dicem, macam tu. Dicem bajoe ureuëng, kena. Inoe na lé ureuëng péh bajoe ureuëng ni, cicém nyan rupanya cicém pat beururu. Cicém péh bajoe ureuëng, cicém pat beururu. Jadi, barokon na ureuëng péh bajoe. Di jih pih beta seupôt cicém péh bajoe, ha. Inoe na lé ureuëng péh nurok, ya, jangan lé. Jadi, parat boh ureuëng agam, boh ureuëng inong. Pakon jeuet keu haleue kalon, li'annaha laisat fi madinati syahwati, karena aneuk manyak ubit kon teumpat jiduek syahwat. Aneuk manyak ubit mantong jiduek sayang. Kecuali, oh, na ubit. Oh, na ubit. Hana biasa tu syahwat bak ureuëng. Hana pi bak ureuëng bok. Ureuëng bok papa janguk syahwat. Kok ya, kamu ajak mikir. Fa yahrumu nadharuh, adapun bermula diri farat, maka hareuemlah oleh kalonnya farat, walaupun ata ureuëng agam, walaupun ata ureuëng inong. Kecuali karena hajat. Untuk ridha tarbiyah, hai tarai. Bagi ma, bagi seumpama ma, ya, nek. Adoe, rhah najasah. Rhah najih, mudawah, beuubat, menteri, koboh, pandemi. Ataupun rumah demikian. Nyan ka hajat geuh. Qala Rafi'i ka sahibil Uddah, geukheun lé Rafi'i lagée sahib, lagée sahabat, lagée sahib kitab Uddah. Ittifaqan, hareuem kalon meunyoe farat ittifaq. Geutamah lé ureuëng lam kitab Raudhah. Qauluhu, akan haba nyan Nawawi, geukheun qata'al Qadhi Husain bihillih. Geukatak lé Abi Husain deungon haleue. Berarti ittifaq bunoe peue cit? Ittifaq hareuem. Bahkan na tarék katak haleue. Berarti ittifaq haleue. Tarék katak cit, jadi na dua boh tarék katak. Berarti masalah kalon boh farat, na nyang katak deungon haleue, na nyang katak deungon hareuem. Menurut Sahibul Uddah dan Rafi'i, nyang katak deungon hareuem. Di Nawawi, dinakal daripada Qadhi Husain, kata droe. Nawawi dinakal daripada Qadhi Husain. Katak ngon haleue. Geuseubut ata nyan untuk dawa ittifaq, bukan? Kon untuk, bukan berarti di Nawawi geuseubut ata nyan pendapat Qadhi Husain nyan. Kon dalam arti geutarjih pendapat nyan untuk peugah dawa nyan ittifaq. Kon masalah hukum. Hukum hareuem, geuakui di Nawawi. Jadi hana khilaf teuh hareuem Nawawi. Tapi mantong geupeugah Nawawi hukum nyan hareuem khilaf. Nyang geurat lé Nawawi watée geutamah atra Nawawi kitab Raudhah, kata Qadhi Husain bihileh, kon dalam arti geucok keu hukum pendapat Qadhi Husain di Nawawi. Ha, geunakal pendapat Qadhi Husain adalah untuk geutulak pendapat nyang peugah ittifaq hareuem. Pun peugah ittifaq hareuem, juga ittifaq, ittifaq hareuem peugah. Ha. Jadi nyang muktamad nyan tetap hareuem. Wal asahu annan nadharal abdi. Wal asahu annan nadharal abdi ila sayyidatihi wa nadhara mamsuhin ay dhahabidz dzakari wal untsayain ila najmati kan nadhari ila mahramih. Bermula pendapat asah, bahwa sungguh kalon sidroe hamba kepada sayyid inong nyang hamba. Hamba agam. Hamba agam po jih inong. Dan kalon ureuëng nyang ka geusampôh. Jikalon lé ureuëng nyang ka geusampôh, kadang-kadang nyan. Jikalon lé hamba kepada sayyid jih nyang inong. Dan jikalon lé ureuëng hana zakar. Mana maksud hana zakar dan hana untsayain. So. Kepada ureuëng inong ajnabi laén. Nyan huköm jih lagée nazar ilal mahramain. Lagée geutanyoe kalon nazar mahram. Itu ma baina surati wa rukbati. Jadi ureuëng mamsuh rupanya jeuet kalon. Nyan kelebihan nyan, kekurangan bak jih, kelebihan nyan jikalon ureuëng inong. Cuba mai kalon. Jeuet kalon hana peureulée, ya. Fayahilu nadruhuma nadral mahram, maka halillah nazar keduanya akan sebagai nazar mahram. Ya, jeuet kalon keu mahram. Ye, ya, tu. Tapi watée kalon na pubi, na pubi, bai kalon tu pubi tu kagak. Mai watée pubi meunyoe na, watée pubi nanti ye. Ni kena Zahid pada kiki kan. Zahid baisu lam tabaqi lahu syahwatun. Fa in baqiyat fakal fuliji. Nah. Nyan beugah na syahwat beutôi tu. Sabab onah nyan laén lagi. Oleh saudara, basu ma'ruf sambil lima so, basu adu, qala ta'ala, qala ta'ala, berkata Allah, "Aw ma malakat aymanuhunna, awit tabi'ina ghairi ulil irbah minar rijali." Atau nyang jeuet keu dalam barang-barang nyang dimilék oleh allazi bu, jadi ureueng ayat, wal yaghdudna, lapan. Tadi ayat likot itu. Ha, wala yubdina. Kali-kali tiga ayat lah. Wala yubdina. Qul lil mu'minina yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina, wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, saboh. Au abaihinna, bapak. Abai bu'ulatihinna, bu'ulatihinna, bapak peurumoh, bapak lakoe, ya. Aneuk lakoe. Aneuk mereka itu rinang, aneuk droe, aneuk lakoe, saudara droe, aneuk saudara jih, aneuk agam saudara droe, aneuk agam saudara inong jih. Ureueng inong jih, ureueng inong meuiman, ureueng inong nyang meuiman, nyang dikalon ureueng inong. Ataupun barang nyang dimilék lé tangan kanan mereka itu. Nah, saboh. Nyan keudali jeuet taib. Jeuet jipeulahé lé inong keupada lamiet. Awit tabi'ina, ataupun ureueng nyang mita-mita, nyang piléh-piléh brôh makanan. Nyang piléh-piléh tabi'in nyan, tabi'in nyan ureueng piléh-piléh brôh. Peue? Ha? Peungulung, ha? Ureueng nyang piléh-piléh brôh kon peungulung mata nyoe. Nyang piléh brôh nyan, meukeusut ureueng nyang pajoh leubeh-leubeh makanan gob, ureueng pungo nyang ka hana lé syahwat. Ha. Nyan mabôh buah mamsuh buah ureueng nyan. Tabi'ina, ureueng mamsuh. Nyang hana lé ureueng mamsuh nyan nyang hana lé punya hajat keu ureueng inong, minar rijal. Hana teupeu lé keu inong. Hana-hana lé ju. Ka putôh urusan. Nanti, ha, nyan keu hana mamsuh. Jadi, jih keupada ureueng nyang hana parot. Ataupun meunyoe na parot, cit parot kon ka leumoh lé, cit parot hana syahwat lé. Atau leumoh syahwat ngon hana syahwat laén. Meunyoe leumoh, nyan pun nafsu besar teunaga gob, teunaga kurang. Kon hana fungsi, beda ngon hana fungsi, hana syahwat. Hana syahwat, kon hana fungsi alat. Hana fungsi alat, syahwat na nyang nafsu besar teunaga kurang. Ya, meunyoe ka ibeudôh teunaga, na teupeu piléh. Ha, mantong keuneuk teuh. Jadi, nyoe hana lé ju, ka piléh-piléh brôh, ka piléh-piléh makanan pajoh. Ka brôh piléh bu, makanan leubeh, fuduli ta'am. Ha. Nyang keu ghairi ulil irbah. Ghairi ulil irbah nyan, ghairi nyan geuteupeue bak fa'ilah uka ghairi na. Pada fi'il fa'il ghairu kan jeuet geujerak di atas bak ureueng hana ghairi na jamak jih kan. Nyan ureueng nyan hana lé hajat maksud jih. Ghairi deungon jar sifeut ataupun ghaira jih. Istisna, ulil irbah, makna jih kon ashab hajat, minan nisa. Tabi'in nyang hana lé mempunyai, nyang hana lé mempunyai hajat keupada ureueng inong. Geubayan treuk minar rijali. Ha, daripada ureueng agam geutafsir bi alam tasyir zakara kullun. Deungon bahwa hana intisyar lé zakar seluruhnya, kullu nyoe. Bacut hana lé. Jadi, dalil ma malakat aymanuhunna nyan Said bagi lamiet geuh, dalil tatsniyah ghairi ulil irbah nyan minar rijal nyan dalil mansukh. Nyang sama ayat nyan, awit tifli tu je. Kiban? Minar rijali awit tifli, aneuk miet. Aneuk miet, nah. Nyang aneuk miet jidroe ka hana, kan? Syahwat nyan jih kiban dasar pun, tu dari até tu. Nyan tifli nyan ka keunan lé gata, tifli nyan ka gata keudeh lom. Awit tifli nyang keudeh gata. Bak lakoe keudeh. Oh, tifli ladzina lam yadharu ala auratin nisa. Jadi keunan. Kon. Gata bak li ba'ulatinna. Illa li ba'ulatinna. Illa li tifli ladzina lam yadharu ala auratin nisa. Makna jih tifil-tifil nyang hana lahé oleh mereka itu di ateueh aurat ureueng inong. Tak kali keunan lé. Ini tifli hana peureulèe, hana kait min ghairil hajat. Pane ghairil hajat di tifli. Makna hana lahé di ateueh aurat ureueng inong, makna jih hana ya mita, hana ya kalon ureueng inong, hana ya jingeuk-jingeuk aurat ureueng inong untuk jima jih. Fayajuzu yubdina lahum ma ada bizrati. Maka ureueng ka geuteupeue tanyoe, mulai dari ba'ulatihinna bunoe, nyan jeuet kalon mandum selain pusat dan kiban tu pada alam. Kan syahwatnya dari pat, aku dari até hingga ke yub, yub dasar tuan, kiban. Meuikat-ikat, meuikat-ikat. Sabab nyan syahwat, syahwat. Syahwat saboh hal nyang na bak badan geutanyoe nyang teubiet keudroe jih watèe hal, watèe keuadaan nyang ka teuteuntu. Watèe taseumike, ha, nyang até. Watèe takalon dari mata turun keu até. Ha, dari mata turun keu até, nyan berarti gerak lam utak tu teubiet libido nyan, teubiet syahwat. Nyan syahwat, syahwat. Meunyoe mamsuh nyoe tidak, até ka mantong na indah, man bahan hana lé teuteuntu. Kan meunyoe mamsuh hana mungken lé ju, gadoh lé ju. Walaupun syahwat keudeh hana mungken, hana mungken lé. Nyang keujeuet meunyoe teututup syahwat, nyang keujeuet kira nyoe mamsuh ju, mamsuh kira geutafsir nyoe deungon mamsuh, hana mungken ibeudôh lé min asli, hakikatan. Sabab meunyoe apabila teunaga kurang nyan, kadang-kadang na watèe ibeudôh watèe darah. Nyoe beutôi nyan lantaran hana troh darah keunan. Barang ka le that gula lam darah, ka le that kolesterol darah, di darah watèe kupas, ha, so. Ha. Hai ék lé darah keunan bak atra nyan, hai beudôh keunan. Sabab nyan ibeudôh ngon darah. Meunyoe mamsuh kan syahwat, hayalan syahwat keunan. Hayalan tu. Syahwat hana lé. Nyan hana mungken lé ju. Jadi nyang bureuk nyoe hana mungken intisyar min aslih kulluh. Nyang hana mungken intisyar min aslih, min aslih. Nyang mungken intisyar mantong dari unnah nyang jeuet. Nyang keu maka geutafsir lé fuqaha deungon mamsuh laju. Jadi geutaswir ulil irbati minar rijal bi allam tasyir zakaru kullah. Hamin nasri wa deungon kullah hana jalan. Hana jalan lé untuk bisa intisyar. Meunyoe seulama na jalan bisa intisyar, lagèe unnah ataupun kaji ya, kaji ya, kaji abéh. Kaji abéh nyan karena naga, kaji abéh saban gitu. Tapi kaji kurang biasa. Han lé tamong darah keunan. Majbub keunan. Nyan majbub. Nyan kaji majbub, mamsuh majbub saban. Majbub tan saban lagèe mamsuh. Mainok kata kalian ibarat kita lain. Pun mamsuh pun majbub. Wal asahu dalam Nihayah. Bisyarti alla yabqa fihi mailun linnisa aslan. Hana mil lé keu ureueng inong sekali-kali. Mamsuh. Nyoe mamsuh dia. Jadi na tinggai meuheuet syahwat nyang na tinggai lé berarti. Ada ka teutôp nyan, meunyoe mantong heuet syahwat, ada rupa syahwat nyan cit-cit, sabab meukeue syahwat nyang geukalon. Syahwat geukalon kan troh di keudeh nyoe dalam. Nyoe mana mamsoh nyan hana lé fungsi bacut, hana lé syahwat bacut. Sistem ka lé. Nyang ka troh keunan. Nyang keu istilah lam Quran ureueng piléh-piléh broh, nyang piléh-piléh broh mah hana lé, peue inong, peue agam, jak saban. Ureueng piléh makanan nyan, makanan. Karena na bak akal, na buah nyan, karena na sebab bak akal jih, ya. Jadi, meunyoe ya, lagèe ibarat Kasim bak kerajaan Cina. Di sini meunyoe Kasim nyan berarti di Kai Gasi. Amerika, Ah, Kai Gasi, ya. Kai Gasi mah hana lé, ya. Apa, Itu hormon nyan, hormon, hormon. Nyan ka gadoh nyoe, udah ka gadoh hormon. Hilang zakar wa unsaya, unsaya kan. Kreh. Ya. Idéh nyang tukang peumasak nyan, nyan. Pelayan. Tukang tagun ni, tukang tagun mani, unsaya. Jadi, meunyoe bak nyoe ka putri, bak Mirawati, ya? Inong. Nyoe agam, ureueng bak geutanyoe agam geutanyoe haleue, ya? Hareuem. Jeuet mandua, pokok jih ka hilang zakar dan unsayan sehingga hana tinggai bak jih cit mel laju, mel keu ureueng inong hana tinggai laju. Kiban? Kai keunan tanda-tanda laén, Dek. Kan nyang boh nan, nyang hakikat boh nan inong agam keu ngon keulamin. Nyoe meunyoe geulihi geupeugah phon kon hana keulamin. Ngon cuba Sayen hana tak. Uram, uram nyan na. Uram, uram na. Kon, kon pada. Kan meunyoe na uram, uram, uram na. Dan terus kon na tanda-tanda nyang laén lom, meureusun nyan cuma kalau inong janggut na kan. Lé peue laén. Lé peue laén nyang bak tanda bak khunsa di peugah. Nyang meuseujih khunsa. Kan jih meunoe. Kan, meunyoe ureueng khunsa, meuseujih khunsa nyang muskil. Nyoe na, nyoe na, nyoe na, berarti nyan geutanggong ureueng agam na jih nyan. Jih meunoe, jih, tanda untuk menentukan toh keulamin nyang jih pakai. Sebab meunyoe khunsa sebenarnya hana nyang saboh keulamin. Peue khunsa watèe, peue khunsa muskil, tetap dua keulamin. Cuman takheun watèe karena tanda untuk menjelaskan kepada sahabat. Nyoe saboh sagai keulamin. Cuman hana uram mantong hana ujong. Jadi kon bentuk pada, bentuk pada kan laén kan. Jadi uram dekat dia meunan. Jadi kan untuk pun nyan agam. Tapi hana kreh. Agam hana kreh. Kon lubang pada lagu nyan. Lubang dekat. Hana lagu nyan. Jadi nyang seubeuna droe nyang keubeukeuseue sinoe hana mè keu ureueng inong laju. Hana lé mè laju. Lasui sabab nyang seulama na atra nyan mantong, na zakar dan unsayen, boh ka takoh, boh leubeh dasar, nyan hana isyarat. Meunyoe seulama na unsayen, na zakar, nyan bisa datang mè keu ureueng inong, walaupun gadôh mè seumeuntara. Meunyoe na mamsuh nyan hanjeuet kait. Hanjeuet kait. Hanjeuet kait. Mamsuh nyang ka hana lé mè meubacut, nyang kait lom. Kan nyang jeuet keu kait, hilang pun gadôh mel keupada ureueng inong. Ah, gadôh mel keu ureueng inong. Ada hana mansuh jeuet. Kan jeuet. Hanjeuet, sabab meunyoe hana mansuh, kan hilang, kan puléh. Kadang sabab na sementara-sementara ureueng hana alat dumpun, tapi hana mel keu ureueng inong, kan gadôh puléh, tertutup. Antara brat that geuteumiké keu si pupu, ataupun ka terganggu utak geuh. Singoh watèe puléh nyan udeb lom. Nyan nyang bahaya. Ha, maka geukara tinoe zakiru zakari wal unsayan, oh nyan geukayét lom. Bèk na tinggai mel lom. Meunyoe dah mantong hana nyan dan hana zakar, hana unsayan, tetapi mantong mel keu ureueng inong, nyan jeuet. Jadi nyan tamah kayét, bian geukayét. Geukayét deungon bahwa bubèk lé tinggai mel bacut. Nyang meunyoe bak teumpat laén geupeugah dalam tafsir bunoe, Wat tabi'ina. Sikalon lam tafsir. Lahu illa nisa wala yastahunahunna. Berilah mereka itu beserta demikian. Peue ujara, atma, ya pilih-pilih makanan brôk nyan, ya pilih-pilih nyan, awak nyan beserta bersama bangkai jih pih ka walhun wa khausun. Hana lé mubacut pih galak keu sipeue-peue. Wala hamma lahum, dan hana himah bagi mereka itu kepada nisa, wala yastahuna, hana rindu mubacut pih. Ha. Nyoe meutafsir Ibnu Musaddad. Ha? Tafsir riwayat Abu Daud daripada Musaddad. Nyoe Ibnu Abbas geukheun, "Wal mughaffal alladzi la syahwata lah," nyang hana lé syahwat bagi nyan. Geukheun lé Mujahid, abla, bloe-on. Geukheun lé mukhannas alladzi la yaqumu dhubbuh. Ha, mukhannas ureueng khunsa. Wa fi sahih hadis Duri Aisyah, bencong, bencong. Nyang kitab penafsir tabi'in. Ya, ma bencong je kalian guru inong. Ya. Hana galak guru inong. Ya, hana galak lé, ya. Ka galak kagam, ya. Nyang bahaya habis, ya. Jadi, kitab penafsir, jadi, geucok urusan di, geucok surah disingkat lé fuqaha, nyang keu nyang hana syahwat min aslih lé. Ka gagal syahwat dari dasar, hana mungkin beudôh lé. Nyan ayat jih wat tabi'ina. Nol, wa ma falun. Wa tsani yahrumu nadruhuma ka ghairihima. Dan beumula nyang keudua, hareuem nazar keduanya, saban lagèe nyang keduanya. Dan beumula meukeusut deungon ayat amma. Deungon ayat hamba, bak kheun au ma malakat. Meukeusut deungon ayat bunoe ma malakat ayununa adalah amma. Nyan lamit, malakat nyan amit, ma malakat ayununa, ya. Wal mughaffalun alladzi, dan meukeusut deungon ayat bak kheun tabi'ina, adalah ureueng mughaffal, ureueng nyang ka lalè alladzi la yastahuna nisa, nyang hana ingat lé keu ureueng inong bacut. Nyang keu nyang geukheun lé Qulyubi bunoe, peue kheun, mamsuh. Zahibun bihaitsu lam tabqa lahu syahwatun. Syahwat, syahwat mubacut ayyuma syahwatin, sedikit syahwat apapun. Fa in baqiyat, meunyoe tinggai mubacut mantong, fakal furi, maka saban lagèe huköm ureueng nyang syahwat peunoh. Jadi, meunyoe syahwat sederhana, saban lagèe huköm syahwat peunoh. Meunan geupeugah lé Ramli. Wal asahu annal murahiqa kal baligh. Beurmula sah ureueng nyang ka murahiq saban baligh, ureueng nyang ka keuneuk-keuneuk baligh, peue kheun nyoe, baligh ôn geurusong. Baligh ôn geurusong ka kreh kloh bacut. Tapi gohlom ibuet. Ôn geurusong ka kreh kloh, ha? Ka kreh kloh lé ibuet bacut-bacut. Tapi gohlom ibuet. Ya, baligh ôn geurusong, murahiq. Ya, murahiq ka trok rab baligh, maka saban lagèe ureueng baligh. Fa yalzamul waliya man'uh minan nazar. Meumurahiq lantaran gohlom wajéb di ateueh droe, wajéb di ateueh wali untuk geularang daripada kalon keupada ureueng inong. Fa yalzamuhal ihtijab minhu, maka melazimi akannya. Maka lazim akannya ureueng inong oleh ihtijab menutup diri daripadanya aneuk nyang ka murahiq. Lidhuhuri alal aurati. Bagi peue jih ihtijab, bagi zahirnya. Hah? Apakah wajib? Karena zuhurnya di ateueh aurat. Ma makna zuhur di ateueh aurat? Berarti ka jiteupeue nyan aurat. Karena ka lahé, jih ka lahé bagi si murahiq nyan di ateueh aurat, ka jituri kon aurat. Lagèe aneuk miet bunoe, ka la yadharuna, makna jih hana zuhur, hana jiteupeue ateueh aurat jih. Ha, beupike saban dipat teuôt ngon ureueng pa. Nyoe bak ureueng nyoe ka jituri bacut. Lidhuhuri, karena ka zuhurnya si murahiq di ateueh aurat, karena ka jiteupeue ka lahé bagi jih ateueh aurat. Deungon meulahé tifir, lam yadhhar alaiha. Ha? Deungon meulahé tifir, ya hana lahé, ya nya tifir, ya ateueh nyan aurat. Hana nampak bagi jih peue aurat, peue kon aurat, hana jituri, hana jituri beda. Nyan sambung nyan, au tiflil ladzina. Ha, nyan nyang geupeugah lé Teungku Sulaiman bunoe. Nyan ka takdir. Ataupun dipeulahé oleh mereka itu kecuali bagi tifel alladzi yadhharu ala, lam yadhhar. Lam yadhharu ala auratin nisa, yang hana nampak oleh mereka itu di ateueh, inong hana nampak, hana nampak, hana jiteupeue. Hana zuhur, hana lahé bagi jih ateueh aurat ureueng inong. Hana jiteupeue na aurat ureueng inong, nyan hana meujiteupeue, meujiteupeue aurat ka. Sabab hana meuhajat lom keu jimak jih. Biasa kal balek. Nyan nyang mutabiasa, ureueng balek saban, ureueng murahek saban lagèe balek. Pendapat nyang keudua, bahwa sungguhnya si murahek itu hana saban lagèe ureueng balek. Maka boleh beuginya oleh kalon keu ureueng inong lagèe jeuet itamong min ghairi isti'dzan, daripada hana payah lakèe idin lam rumoh, ureueng murahek jeuet itamong lagèe aneuk miet jeuet saban. Ureueng balek nyang jeuet, keucuali bak lhèe boh watèe. Keucuali bak lhèe boh watèe. Geukheun lé Allah Taala, "Yasta'dzinnakum, yasta'dzinkum." Liyasta'dzinnakum alladzina malakat aimanukum walladzina lam yablughul huluma minkum salasa maratin. Hai ureueng-ureueng meuiman, hendak ilakèe idin akan kamu lé mereka-mereka malakat aimanukum, yang dimiliki oleh tangan-tangan kamu. Jadi, alladzina malakat aimanukum, lamiet-lamiet kamu. Ha? Dan lé ureueng-ureueng nyang gohlom sampai oleh mereka itu akan keluar mani, hulum. Gohlom troh masa teubiet mani lam lumpoe. Salasa maratin. Akan lhèe boh watèe, bak lhèe boh watèe. Sebelum salat fajar, watèe ka tameulai peuet pakaian untuk taéh, dan watèe lheueh seumayang Isya. Daripada sebelum sembahyang fajar dan di ketika ka taletak akan pakaian mereka itu, watèe zuhur makna jih. Minal zahirah. Hai woe istirahat lé, ka teutu aja jih. Nyoe ureueng ini. Dan watèe lheueh seumayang Isya. Berarti nan geupeutaban lamiet ngon ureueng balek. Ureueng balek asai gohlom troh meulumpoe, walau murah. Jadi dalam dunia jeuet tamong lam rumoh, hana payah lakèe idin, bagi murahek dan bagi lamiet. Hana saban lagèe ureueng balek. Ureueng balek jeuet tamong, pajan jeuet tamong, payah lakèe idin. Ya, meunyoe ureueng balek pajan nyang tamong lam rumoh wajéb lakèe idin. Wa ala hadza fa nadhru kan nadhri lil mahram, maka dasar di ateueh peuminaan geupaham bak ayat nyoe, maka kalon ureueng nyoe saban kalon mahram cit, cuma geutafriq lé peundapat muktamad bunoe. Beda masalah kalon, masalah tamong. Beda masalah kalon, masalah tamong. Meunyoe tamong, hana teuh na kalon. Walaupun nyang geutamong nyan, oh, memang hana tamong, watèe biasa pakai pakaian, hana tamong jih. Baik mantong inan, tapaham nyang bahwa hana tamong bak watèe nyan. Ha, watèe pakai pakaian, watèe nyan hana tamong jih. Jadi, meunyoe meunan, kalon ngon tamong laén. Meunyoe tamong nyan aneuk miet, walau ka murahek jeuet tamong. Rumoh hana payah lakèe idin. Tetapi meunyoe kalon, nyoe ka payah lakèe idin. Meunyoe kalon han jeuet, hana saban. Jadi, jinoe geukheun murahek bak balek min haitsu kalon. Dia pendapat sah. Zikir rahek murahek bak aneuk miet nyang gohlom murahek, bak masalah kalon, di ateueh ho zikir, di ateueh masalah jeuet tamong rumoh. Jadi, geuparak lé pendapat sah, han jeuet takheun bak jeuet peutamong rumoh teuntang masalah kalon. Sabab masalah kalon le that meunyoe ka jiteupeue aurat, han jeuet ka, han jeuet kalon. Sedangkan murahek ka jiteupeue aurat. Mana ka jiteupeue aurat, ka jituri teuh aurat, teuh kon aurat. Sedangkan si tifel nyang hana jituri teuh aurat dan kon aurat, nyoe nyang kait dalam Al-Quran. Jadi, watèe kalon, kait dalam Al-Quran jih, yadharuna. Lam yadharu. Lam yadharu auratihinna. Tifel alladzi yang hana zahir oleh mereka itu akan, yang hana jiteupeue na aurat. Lam yadharu ala auratin nisa. Jadi, meunyoe murahek, ka lahé. Jadi, ka jeuet takheun, antara nyang ka lheueh sareh lam ayat. Wa yahillu nadhru rajulin. Terus, habis, habis. Habis, habis. Wa yahillu, ya. Wa yahillu nadhru rajulin ila rajulin illa ma baina surratin wa rukbatin, fa yahrumu nadhru li'annahu aurat. Dan halelah oleh kalon ureueng agam kepada ureueng agam kecuali barang di antara pusat dan teuôt. Pusat dan teuôt. Dan lutut. Maka hareuem kalonnya ureueng agam, maka hareuem kalonnya barang nyang di antara pusat dan teuôt, karena nyan ka jitamong lam aurat ureueng agam. Balik tarjih. Wallahu a'lam.